Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрим! Быйыл сэтинньи 16 күнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт, педагогическай үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэхтээһинин систиэмэтин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара Анна Николаевна Жиркова кэрэ-бэлиэ 100 сааһын туолар. Кини туһунан устуоруйа тыыннаах кэрэһитэ бэсиэдэни истэргитигэр ыҥырабын. Кини 1920 сыллаахха Дүпсүн улууһун Өспөх нэһилиэгин Ампаардаах диэн сиригэр төрөөбүтэ. Аҕата Николай Николаевич Жирков Дьокуускай куоракка семинарияҕа үөрэммитэ. 15 сааһыттан балыгынан эргинэр Спиридонов Кириллэ Давыдович диэн атыыһыкка суруксутунан, суотчутунан үлэлээбитэ. Манна сылдьан саха уус-уран литературатын классига, суруйааччы Анемподист Иванович Софроновы, Алампаны кытта сүрдээҕин доҕордоспуттар. Советскай былаас сылларыгар балык биригээдэлэрин тэрийэн, сэрии бүтүөр диэри балык собуотун үлэлэппитэ. Кэлин рыбзавод тэрилтэ дириэктэринэн, солбуйааччытынан үлэлээбитэ. Анна Николаевна аҕатын бииргэ төрөөбүт быраата Иван Николаевич Жирков өрөспүүбүлүкэ үөрэҕин наркома этэ. Иван Николаевич олох эдэр сааһыттан тэрийэр комсомольскай политическай үлэҕэ буспута-хаппыта. Сэттэ сыл устата наркомунан ситиһиилээхтик үлэлээн, дьон-сэргэ билиниитин, ытыктабылын ылбыта. Саха СССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин президиумун 1935 сыл олунньу 20 күнүнээҕи уурааҕынан Дүпсүн ситэтэ суох орто оскуолатыгар Иван Николаевич Жирков аата иҥэриллибитэ. Анна Николаевна ийэтэ Анна Федоровна Россияҕа революция иннинэ бастыҥ университеттарга сахалартан биир бастакынан үрдүк үөрэх ылбыт Дүпсүнтэн төрүттээх Афанасьевтар сыдьааннара. Анна Федоровна убайын Федор Федорович биир уола республикаҕа биллэр педагогическай наука доктора Виктор Федорович Афанасьев Алданскай буолар. Улахан убайа Иван Федорович Афанасьев Ксенофонтовщина дьыалатыгар эриллэн, көскө утаарыллыбыт дьоннортон биирдэстэрэ. Иван Федорович кэргэнэ Елена Васильевна Никифорова Күлүмнүүр кыыһа буолар. Онон Анна Николаевна төрөппүттэрин өттүттэн чулуу дьонтон хаан тардыылаах, эргиччи саха норуотун устуоруйатыгар хаалбыт дьонтон сыдьааннаах устуоруйа тыыннаах кэрэһитэ буолар. Анна 5 саастааҕар дьонун кытта куоракка көһөн киирбиттэр, ол да буоллар хас сайын аайы Уус Алдаҥҥа тахсаллара, онон кыыс хаһан даҕаны дойдутуттан тэйбит курдук санамматах. Бэйэтэ ахтарынан кинини эдэр эрдэҕиттэн тулалыыр дьоно бары таптыыллара, Ааныска диэн ааттыыллара. Үчүгэйдик үөрэммит буолан, дьоно ситэри үөрэниэ диэн бары усулуобуйаны тэрийбиттэр. Ким да сөмүйэтинэн ыйбакка, тарбаҕынан таарыйбакка, мөҕүллүбэккэ, мааныланан улааппыт. Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх оскуоланы 1946 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай институт естественнэй факультетын биир бастакынан үөрэнэн бүтэрэн, химия уонна биология учууталын дипломун ылбыта. 1946-48 сылларга Найахы сэттэ кылаастаах оскуолатын учууталынан үлэлээбит. Маҥнай сахалыы-нууччалыы булкуйан саҥарарым. Эдэрим бэрт буолан эбитэ дуу, үөрэнээччилэрбин кытта тэҥҥэ сүүрэрим-көтөрүм. Оччотооҕу кэмҥэ ааҕар-суруйар киһи ахсааннаах буолан, учууталлар нэһилиэк олоҕор, үлэтигэр быһаччы кыттарбыт. Ханнык да мунньах, тэрээһин биһигинэ суох барбата. Холкуоспут уонна сэбиэппит бэрэссэдээтэллэрэ иккиэн үөрэҕэ суох дьон этилэр. Инньэ гынан эбии ноҕурууска бөҕөнү сүктэрбиттэрэ. Аны туран депутатынан талыллыбытым, диэн Анна Николаевна ол сыллары истиҥник ахтар. Салгыы 1948-49 сылларга пединститукка химия кафедратын лаборанынан, 49-58 сылларга химия, биология уонна тыа хаһаайыстыбатын төрүттэригэр преподавателинэн, Дьокуускайдааҕы культпросвет оскуола интернатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1958 сылтан 77 сылга пенсияҕа тахсыар диэри Мүрү орто оскуолатыгар биология уонна химия учууталынан үлэлээбитэ. Оскуолаҕа баай учебнай методическай библиотекалаах химия кабинетын тэрийбитэ. Үөрэнээччилэр пришкольнай опытнай учаастакка үлэлэрин тэрийбитэ, Оскуола дьиэтигэр уонна тулатын көҕөрдүүгэ үлэлэспитэ, химия куруһуогун үлэлэппитэ. Химия биэчэрдэрин уонна оройуоҥҥа химияҕа үөрэнээччилэргэ бастакы олимпиадалары көҕүлээбитэ. Кини үөрэнээччилэрэ оройуон, өрөспүүбүлүкэ олимпиадаларын кыайыылаахтарынан буолбуттара. Анна Николаевна учуутал киһи быһыытынан үөрэтэр оҕолорун, бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэрин, төрөппүттэр убаастабылларын холку көнө майгытынан, дьоҥҥо ураты кыһамньытынан, болҕомтотунан, бэриниилээх тус үлэтинэн ылара. Киниэхэ үөрэммит оҕолор билигин бары саастаах дьон учууталларын туһунан бары истиҥник саныыллар. 1958 сыллаахха Василий Гаврильевич Федоров Мунду диэн киһиэхэ кэргэн тахсан уһун сылларга дьоллоохтук, эйэлээхтик олорбуттара. Василий Гаврильевич дьонугар-сэргэтигэр ытыктанар дьоһуннаах олоҕу олорон ааспыта, Уус Алдан бочуоттаах гражданина этэ. Киһи быһыытынан сүрдээх эйэҕэс, куруук киһиэхэ сүбэ-ама биэрэ сылдьар, эдэр эрдэҕиттэн сытыы-хотуу, билиилээх-көрүүлээх, үтүө майгылаах киһи этэ. Анна Николаевна кэргэнинээн Василий Гаврильевичтыын Дүпсүн орто оскуолатыгар муспут баай дьиэтээҕи библиотекаларын бэлэхтээбит үтүөлээхтэр. 2007 сыллаахха Анна Николаевна көҕүлээһининэн уонна кыттыытынан «Выдающиеся люди республики» серияҕа Дүпсүнтэн төрүттээх Саха СССР үөрэҕириитин наркома Иван Николаевич Жирков туһунан кинигэ тахсыбыта. Иван Николаевич Жирков аатынан стипендия олохтонон, сыллата кини төрөөбүт күнүгэр бастыҥ үөрэнээччилэргэ туттарыллар. Наставник быһыытынан химия уонна биология элбэх учууталын, научнай үлэһиттэри, преподавателлэри ииппитэ. Үөрэнээччилэрэ билиҥҥэ диэри сибээстэрин быспаттар. Анна Николаевна Саха сирин историятыгар биллэр суолу-ииһи хаалларбыт бастакы көлүөнэ интеллигенцияны кытта алтыспыт тыыннаах кэрэһит буолан, кинилэр тустарынан бар дьонугар үйэтитэн өрүү иһирэхтик үллэстэр. Манна даҕатан кэпсиир буоллахха, Алампа сүөһүлээх-астаах дьон эһиги бу сүөгэй иирдэри ылан туһаныҥ диэн ньиэмэс оҥоһуга сүөгэй иирдэри Анна Николаевна ийэлээх аҕатыгар бэлэхтээбит эбит. Ийэтэ Анна Федоровна сүөгэй иирдэрин олус харыстыыр этэ, өлүөр диэри Алампаны истиҥ, иһирэх тылынан ахтара. Анна Николаевна бу сүөгэй иирдэри 80 сыл бэйэтин кытта харыстаан илдьэ сылдьан баран, кэлин Ойуунускай аатынан литэрэтиирэ түмэлигэр саха уус-уран литературата төрүттэммитэ 100 сылынан сибээстээн бэлэхтээбитэ. Онтон ыла Алампа бэлэҕэ түмэлгэ сэдэх экспонат быһыытынан хараллан турар. Филологическай наука кандидата Юрий Иванович Васильев-Дьаргыстай 2000 сыллаахха Кыым хаһыакка сүөгэй иирдэр туһунан бу курдук суруйан турар. Бу тэрил аата сүөгэй иирдэр маслобойка диэн, хаппаҕар кыһыл кыраасканан латыынныы буукубаларынан «Астра» диэн суруллубут. Бу тутааҕын эти эрийэр массыына курдук эрийэҕин, оччоҕо иһигэр кутуллубут сүөгэй арыы буолар. Аллараа бу уутун сүүрдэр хайаҕастаах. Маннык тэрил былыр өрөбөлүүссүйэ иннинэ олус күндү, сэдэх, сыаналаах даҕаны, бэрт аҕыйах кыанар ыалга баар буолара. Бу сэдэх күндү экспонат Алампаны, Жирковтары ситимниир Анна Николаевнаҕа быһаччы сыһыаннаах тэрил буолар. Сүөгэй ирдэр түмэлгэ хараллан, кэлэр көлүөнэ дьоҥҥо остуоруйа чахчыта, доҕордоһуу туоһута буолан кэпсии, ааспыты саната туруоҕа. Аны Анна Николаевна бэйэтэ улуу киһи Алампаны тыыннааҕар хаста да көрбүтүн туһунан олус интэриэһинэйдик кэпсээбитин 2016 сыллаахха Саха сирэ хаһыакка Утум Захаров суруйбута. Маҥнайгы көрсүһүүтүн маннык кэпсиир: Арай биир күн бытыктаах киһи дьиэбитигэр киирэн кэлбитэ. Ити күн дьиэбитигэр аҕабынаан иккиэйэх быһыылаах этибит. Мин аттыларыгар оонньуу сылдьан көрбүтүм, ол бытыктаах киһим нүксүччү туттан олороро, тугу эрэ ботугураан кэпсиирэ уонна ытыыра. Мин маҥнайгыбын эр киһи ытыырын дьиибэргээн, аҕабыттан тиийэн «Бу киһи тоҕо ытыырый?» диэн ыйыппыппын нөҥүө хоско таһааран кэбиспитэ. Оччолорго мин сэттэлээх-аҕыстаах эбитим буолуо. Өр буолбатаҕа, Алампаны хаайбыттар үһү диэн сурах кэлбитэ. Анна улахан кылааска үөрэнэ сырыттаҕына биир сайын аҕата Белинскэй уулуссаҕа турар дьиэҕэ илдьэ барбыт. Киирэн иһэн көрдөҕүнэ аан хаҥас өттүгэр дэлби дьүдэйэн хаалбыт бытыктаах киһи ороҥҥо сытара. Ити кэнниттэн Алампа уһаабатаҕа. Алампаны көмөллөрүгэр аҕата Аннаны эдьиийинээн илдьэ барбыт. Кистииллэригэр лаппа хараҥа эбит. Көмүүнү Саха СССР үөрэҕин наркома Иван Жирков салайан ыыппыт. Мин кэлбиппин көрөн хатыылаах хараҕынан кынчарыйбытыгар аны эдьиийим кэннигэр түһэн саспытым. Бу көмүүгэ баар дьонтон Платон Алексеевич Ойуунускайы эрэ өйдөөн хаалбыппын. Кини доҕорун, биир дойдулааҕын Алампаны атааран тыл эппитэ диэн Анна Николаевна ахтар. Онон бүгүҥҥү күннээххэ Улуу убайдарбытын Анемподист Иванович Софронов Алампаны уонна Платон Алексеевич Ойуунускайы тыыннаахтарын көрбүт арааһа соҕотох Анна Николаевна хааллаҕа. Онон кини кэпсээннэриттэн, ахтыыларыттан билиҥҥи көлүөнэ оччотооҕу кэм туһунан үтүө өйдөбүлү ылабыт. Киһи дьоло эйэлээх олох, таптыыр үлэттэн дуоһуйуу, доруобуйа, сиэннэр буолаллар диэн ытык кырдьаҕас мээнэҕэ эппэт. Анна Николаевна бэйэтэ киһи быһыытынан кэрэтэ, олоххо сөҕүмэр тардыһыыта, дьоҥҥо өрүү үтүө сыһыана, олох охсууларыттан самныбат, булгуруйбат кытаанах санаата олоҕун уһаттаҕа. Төһө да элбэх саас ыллар уруккуну үчүгэйдик өйдүүр, кэпсиир, оннооҕор хоһоону нойосуус ааҕан соһутар. Үйэ саастаах ытык киһибит Анна Николаевна Жиркова хас үүнэр күнү үөрэ көрсөр. Биир дойдулаахтарыгар, оҕо, ыччат дьонугар бастыҥ талыы майгылаах, дьоһун-мааны дьон буолалларыгар алгыһын маанытын аныыр. Болҕомтоҕут иһин махтал!